me rääkisime ju sellest, et mikrokäsitus uurib ja kirjeldab lähtudes siseehitusest. Ja sealt edaspidi ka mikrokäsitlus tegeleb molekulide, aatomitega, keha siseehitusega. Ja makrokäsitlus kasutab kirjeldamisel väliseid tunnuseid. Nii, edasi vedel olek või gaasiline olek mikrotasemel. Siis, kui te kirjutate, et säilitab ruumala, on kokku surutav, siis see on makrokäsitlus. See on väliste tunnuste järgi. Mikrokäsitlus eeldab, et kirjeldate, selgitate molekulide kaudu. Molekulide vahekaugused vedelal olekul väikesed, molekulide vahelised jõud suured, ei lase kokku suruda. Molekulid pääsevad liikuma, oma kohalt ära vedelik voolab. Ja gaaside puhul molekulide vahekaugused suured, jõud on väikesed ja siis molekulid liiguvad kaootiliselt, et ma ootasin seda. Kuidas muutub siseenergia tahkumisel, sulamisel? Tahkumisel siseenergia väheneb, sulamisel siseenergia suureneb. Temperatuurist siin rääkida ei tule, sest kui aine tahkub, vesi tahkub, siis temperatuur ei muutu ju, jääb 0 kraadi juures. Ja kui jää sulab, siis ka temperatuur ei muutu. Siseehitus muutub, siseenergia muutub. Sulamisel suureneb, sest sulamiseks peab keha energiat juurde saama väljaspoolt. Siseenergia kasvab. Tahkumisel siseenergia väheneb. Aurumine ja kondenseerumine mikrokäsitluse seisukohalt peame rääkima siseehituse molekulide tasemel, siis aurumine on molekuli väljumine vedelikust, auru kondenseerumine on aurumolekuli sisenemine vedelikust. Pindpinevus, see oli peaaegu kõigil õigesti, on siis nähtus, kus vedelik püüab oma pinna suurust ehk pindala vähendada. Keegi kirjutas ruumala vähendada, kuidas oli vedeliku ruumalaga. Vedeliku ruumala ei saa muuta, vedelik on kindla ruumalaga. Kapillaarsus, peentes torudes vedeliku tase on siis välisest tasemest kas siis kõrgem või madalam. Nii, miks on seebimulid ümmargused? Pindpinevus püüab pinda vähendada, väiksema pinnaga geomeetriline keha on kera. Milline paber sobib kuivatamiseks paremini, kas siis kiuline või selline silepaber, siis kiuline on õige, aga siin tuleb nüüd mängu see kapillaarsuse nähtus. Mõni üksik märkas seda sinna kirja panna. Peente kiudude vahel on siis nagu need peenikesed torud, kuhu siis vesi sisse imetakse, kapillaarsuse nähtus. Grafiit ja teemant on erinevad, sest nad on sama aine, erinevad tahked faasid, erinev siseehitus. Kes kasutas sõna, et erinevad faasid, oli õige, kui on siseehitust, mainis, et on erinev, siis on ka vastus õige. Siis rätik tõmbab higi sisse sellepärast, puuvillane, see puuvilla kiudude vahel on jälle see kapillaarsuse nähtus. Ja nüüd läheme siis uue teemaga, aatomifüüsika. Aatomid on sellised nii pisikesed asjad, et teie ei ole juhtegi aatomit näinud. Palju silmaga neid ei näe ja tavalise mikroskoobiga ei ole ka võimalik aatomeid näha. Ja aatomeid on võimalik lihtsalt ette kujutada. Et kui füüsikas uuritakse looduslikke objekte ja nähtusi, siis ei ole võimalik kõike täpselt teada saada, et me ikkagi oma katsete, vaatluste tulemusena saame mingi ettekujutuse asjadest. Ja aatomitest on meil ka mingid ettekujutused. Ja nüüd läbi ajaloo, kuidas aatomid on ette kujutatud, lasen ühe filmi, seda videot päris lõpuni võib-olla ei lase. Teemaks on nüüd
varasemad aatomumudelid, et mitte kaasaegse kohta ei leidnud. They had some ideas. Demokritos came up with a theory that everything in the world was made of tiny, indestructible particles called atomos, which means uncuttable. He believed that the properties of materials depended on the type of atomos they were composed of. For example, sour or sharp-tasting things were made of particles with pointy edges. Sweet stuff was made of more rounded or smooth atoms, and metals were composed of hard atomos. Apart from this shape misinterpretation, he was basically on the right track about atomic composition dictating the properties of a substance. However, this theory was largely discredited by Aristotle, the original social influencer, who believed that everything on this planet was made of 4 elements: earth, fire, water, and air. The next step in atomic theory development didn't happen for nearly 2,000 years, when British chemist and meteorology enthusiast John Dalton raised some interesting questions. He conducted experiments where he mixed 2 gases and observed their behavior. He noticed something rather curious when nitric oxide was allowed to interact with atmospheric oxygen. 36 measures of pure nitric oxide reacted with 100 measures of air to create 80 measures of a new gas that was neither nitrous nor oxygenous. This intrigued him quite a bit, so he conducted the same experiment with different volumes of gas. He observed that the gases reacted with each other, but only in a fixed ratio. This gave rise to the law of multiple proportions and the theory of atomism. Following his breakthrough, Dalton proposed that everything in the world was made up of atoms, tiny, indestructible solid spheres that were unique for every element. Atoms of different elements combine to form different compounds and are rearranged during chemical reactions. More than 2 centuries of scientific development have passed since he first proposed that idea, but some aspects of that model remain uncontested to this day. Until the late 19th century, atoms were envisioned as indivisible particles, but that belief was shaken by an English physicist named J.J. Thomson and his trusty cathode ray tube. Inside a nearly vacuum glass tube, a visible beam of particles, or cathode rays, was generated by applying high voltage across metal electrodes. The stream of particles produced from the metal deflected away from the negative charge and directed towards the positive charge. After repeating this experiment several times with other metals, he came up with the first atomic model, the famous plum pudding model. This model characterizes an atom as a particle that is composed of a positively charged mass, the pudding, as well as tiny negative charges embedded in it, like plums. After some initial resistance, this model became quite popular in the scientific world. Even so, New Zealand-born Ernest Rutherford was not convinced. It was the early 1900s, radioactivity was all the rage, and during his work on radioactive decay, Rutherford discovered alpha, beta, and gamma rays. He wanted to develop a method to detect alpha particles and use it to probe into the structure of an atom. He did what every physicist at the time did. He came up with an experiment. The gold foil experiment, also known as Geiger-Marsden experiments, consisted of a thin sheet of gold foil with a circular zinc sulfide-coated screen behind it. The screen would flash every time an alpha particle hit it. Rutherford expected the particles to bullet through the foil and hit the screen behind it, and while most of the particles did behave as expected, some were deflected at an angle greater than 90 degrees. Backed by his observations, he came up with a new atomic model that disproved the previous one. He proposed an atomic structure where most of the atom's mass was concentrated in a positively charged center, which he later named the nucleus, around which the electrons orbited like planets around the sun. A year after the publication of Rutherford's atomic theory, Niels Bohr found a discrepancy in the model. If electrons were orbiting around a positively charged center, at some point those electrons would lose their energy and collapse into the nucleus, thus making the atoms unstable. However, that wasn't the case, as atoms were generally quite stable, aside from the radioactive ones. Nii, aatomi kirjeldamise ajalugu, kust sai siis alguse? Mis aeg see esimene oli? Nii, ikkagi antiikajal Kreekast hakkas asi pihta. Nii, sealt oli toodud 2 nime, kõigepealt oli Demokritos ja temalt tuli siis see sõna aatom. Aatomos, mis tähendas inglise keeles, siin tõlgiti teda õigesti,
tihti tõlgitakse teda kui jagamatut, aga aatomos eesliide tähendab eitust ja teine pool tähendab lõikamist, et aatom on siis, kui ära tõlkida, mitte lõigatav. Ja siis ta tõi näite selle kohta, et kui me võtame juustutüki ja lõikame pooleks, siis meil on 2 juustutükki, väiksemad ja lõikame veel pooleks, on meil veel väiksemad juustutükid. Ja ta jõudis siis sellise oletuseni, et mingil hetkel me jõuame nii väikese juustutükini, et me enam ei saa seda lõigata nii, et oleks ikka juust. Et tuleb kuskil piir ette, kust me enam ei saa väiksemalt lõigata. Ja siis tema pakkus välja, et on väga palju erinevaid jagamatuid aatomeid. Hästi palju aatomeid. Siin mõned ained on kõvad, näiteks raud ja kivi. Need võivad olla siis näiteks sellised, millel on konksud küljes. Need püsivad tugevasti koos, mingi teine aatom teistsuguse kujuga. Et osa konksudega, need on sellised kõvad tahked ained. Siis mõned asjad on sellised, näiteks savi või lima või et ei püsi väga kõvasti koos, et need võivad olla sellised läbi põimunud mingid erilise kujuga aatomid. Siin filmis mainiti, et hapud ained on mingisugused terava otsaga aatomid, siis, mis keelt mõjutavad. Siis mõned aatomid võivad olla sellised näiteks tuleaatomid, õhuaatomid, sellised kerged, kerakujulised. Et kõik kehad koosnevad aatomitest, need on jagamatud erinevate kujudega. Ja siis teine Kreeka teadlane, kes aatomitest rääkis, Aristoteles, tema rääkis maailmast, et maailm koosneb millest? Jah, 4 elementi ainult, kui Demokritos pakkus välja, et aatomeid on väga palju erinevaid, siis tema pakkus, et siis aatomid küll, aga ainult 4 liiki. Maa, vesi, õhk ja tuli, altpoolt ülespoole minna. Seal oli öeldud, et läks oma 2000 aastat mööda, enne kui hakati midagi muud arvama. Dalton, mida tema uuris, kes ta oli, keemik või füüsik? Keemik. Tema uuris, kuidas gaasid omavahel reageerivad, näiteks vesinik ja hapnik, ja tekib vesi. Ja ta pani tähele, et näiteks kui gaasid, kui nad omavahel reageerivad, siis nad ei reageeri mitte suvalises vahekorras, vaid kindlates vahekordades. Näiteks üks osa hapnikku reageerib 2 osa vesinikuga. Ja siit ta siis oletas, et ju hapnik ja vesinik koosnevad osakestest ja tegelikult reageerivad 1 hapniku osake ja 2 vesiniku osakest. Et sellisele, see, mis teile praegu keemiast tuntud on, 2 vesiniku aatomit reageerivad hapniku aatomiga ja tekib 1 veemolekul. Et siis aatomid, kõige lihtsam võimalik kuju, kerakuju, võivad siis omavahel liituda, kas 1 ühele või mingis muus vahekorras ja tekivad molekulid. Et Daltonil siis tuli ka molekuli mõiste, et aatomid on kerakujulised, miks nad omavahel kokku jäävad, kuidas nad omavahel kokku jäävad, seda ta seletada ei osanud, aga ta siis katsetest tegi kindlaks, et just gaaside puhul, et gaasid omavahel ühinevad ja tõenäoliselt teevad seda siis aatomite kaupa. 19. sajandi lõpus Inglise füüsik Thomson avastas elektroni ja see oli nüüd tolle aja füüsikas suur pööre. Et 19. sajandi lõpuks oli
siis füüsika, tundus, et füüsika on valmis saanud. Et kõik asjad on välja uuritud, kõik asjad on kena seletuse saanud. Ja siis äkki Thomson avastas elektroni, mille puhul asjad ei käinud nii, nagu füüsikaseadused ette nägid alati. Ja ta avastas elektroni, elektron on laetud osake, negatiivse laenguga osake. Elektroni abil oli võimalik siis ära kirjeldada, selgitada, miks kehad elektriseeruvad. Ja nüüd on küsimus, et kus see elektron siis tuleb, kus ta asub. Merevaiku siidiga hõõrudes, merevaik saab laengu ja siid saab laengu ja nüüd on küsimus, et kust see laeng tuleb. Thomson avastas, et on selline osake, negatiivse laenguga osake nagu elektron. On selle sama merevaiguga seotud, merevaik kreeka keeles ongi elektron. Et siis, kui me merevaiku hõõrume, siis sealt tekivad mingisugused elektronid, kust nad tulevad, kus nad saavad mujalt tulla kui merevaigu seest. Millest merevaik koosneb? Sinnamaani oli teada, et kõik kehad koosnevad aatomitest ja kui merevaigu seest tulevad välja negatiivselt laetud elektronid, siis järelikult need elektronid peavad olema merevaigu aatomite sees. Ja ükskõik siis, kust need elektronid tulevad, nad pärinevad aatomite seest. Sest kui meil on neutraalsed kehad, me hõõrume neid ja tekivad elektrilaengud on negatiivsed, positiivsed, järelikult seal aatomite sees on negatiivsed elektronid ja aatomite sees peab olema ka positiivsed laengud. Sest elektriseerimata keha on ilma laenguta neutraalne, järelikult kui aatomite sees on negatiivsed elektronid, siis peab seal olema ka positiivsed laengud. Ja siis ta lõpuks jõudis sellise oletuseni, et aatomit võib ette kujutada kui sarnaselt millega, kuidas ta selle nimetas. Selline sõna, plaampuding, eestikeelses tõlkes ta ei ole ploomipuding, vaid rosinakeeks. Rosinakeeksi mudel, seda on hakatud Eestis ka müüma, aga see ei ole päris õige. Õiget rosinakeeksi tehakse niimoodi, et teda ei küpsetata ahjus, vaid teda pannakse riidelapi sisse ja aurutatakse keeva vee kohal miinimum 8 tundi. Ja siis saab valmis, et see on siuke, aga seda saab ka ahjus küpsetada niimoodi poole tunniga valmis. Ja mida ta siis endas kujutab? Ta on selline kerakujuline, siis seal sees peavad olema negatiivsed elektronid, sest elektronid tulevad kehast välja, kui teda elektriseerida. Ja nüüd see aatom ise peab olema plusslaenguga, sest ta peab olema neutraalne. Kõik kehad on tavaliselt neutraalsed ja kui seal sees on elektronid, siis ta ise peab olema positiivse laenguga, nagu keeks, et see taigna osa on üleni positiivse laenguga ja seal sees on negatiivsed elektronid nagu rosinad. Nad võivad siis liikuda seal. Teeme vahepeal siis liikumispausi. Tegi sajandi alguses Rutherfordi nimeline mees hakkas uurima radioaktiivset kiirgust, et siis avastati selline nähtus nagu radioaktiivsus. Sinna me jõuame, kui meil aatomifüüsika läbi on. Et mis seda radioaktiivsust põhjustab, et on olemas aineid, mis kiirgavad
suure ionisatsioonivõimega kiirgustel, tegi katsetega kindlaks, et on 3 liiki, siin filmis oli ka mainitud, et ta tegi kindlaks, et radioaktiivsust on alfa, beeta ja gamma kiirgust tekitavaid aineid, radioaktiivsust 3 liiki, alfa, beeta ja gamma radioaktiivsust. Ja siis ta, kuna on sellised radioaktiivsed osakesed olid tal olemas, siis tal tuli mõte hakata uurima, missugused need aatomid on, ja ta tahtis katseliselt kinnitada, katseliselt tõestada, et aatom on tõepoolest selline, nagu Thomson oletas, et rosinakukkel, mis on üleni positiivsed laengud täis ja seal sees on üksikud negatiivsed elektronid. Ja ta tegi siis kuulsa katse kuldlehega, kuldfooliumiga, pommitas õhukest kuldlehte alfa-osakestega. Alfa-osakesed on positiivse laenguga, osakeste mõttes suhteliselt rasked osakesed. Kulla valis ta sellepärast, et plastiline, temast on võimalik väga õhukest lehte teha, selline, mis oligi ainult umbes 1000 aatomit paks, väike topsik, kus sees oli ainet, mis kiirgab alfa osakesi, siit siis tuleb selline juga alfa osakesi, mis lendavad vastu seda kulda, eks ole, kuld koosneb aatomitest, ja siis tema ennustas ette, et mis võiks juhtuda, kui need alfa osakesed vastu seda kulla aatomit lähevad. Et elektrilaenguga kehad tõmbuvad või tõukuvad, samanimelised osakesed tõukuvad, ja kui ta nüüd kujutab ette, et aatom on siis selline üleni, nii nagu Thomson oletas, et aatom on üleni positiivsed laengud täis ja siin sees on, kuskil sisemas on need negatiivsed elektronid, ja kui nüüd tuleb alfa osake, lendab, alfa osake on siis, tegelikult tal on isegi 2 elementaarlaengut pluss ja ka siis nad tõukuvad omavahel. Ja siis, kui lähedale nad üksteisele minna saavad, keskpunktid, see, kui kaugele nad üksteisest minna saavad, kui lähedale minna saavad, see on määratud põhiliselt kulla aatomi läbimõõduga. Ta ei saa sinna sisse minna, eeldab niimoodi, et ja kuna need laengud, eks ole, see siin on mingi laeng Q1 ja see laeng on Q2, siis on võimalik välja arvutada see jõud Coulomb'i seadusest, laetud kehad mõjutavad üksteist jõuga, mis on võrdeline mõlema keha laenguga ja pöördvõrdeline vahekauguse ruuduga. Ta sai selle jõu välja arvutada, hinnata, et kui suure jõuga nüüd see alfa osake siit eemale tõugatakse. Ja arvutused näitas, et kuna aatom on nii suur, see aatomi positiivne laeng täidab kogu selle aatomi ära, siis kaugus siin on aatomi mõistes suhteliselt suur. Ja ta leidis, et see jõud ei saa olla väga suur. Ja see tähendas siis seda, et kui see alfa osake sinna kulla aatomite vastu läheb, siis need jõud ei ole väga suured ja kui see väga suure kiirusega ja energiaga see kulla aatomi vastu alfa osake läheb, siis kulla aatom ei suuda teda eriti mõjutada. Ja see tähendab, et praktiliselt kõik peaksid minema otse sealt läbi.
ma olen lugenud sellist võrdlust, et ta arvutas välja, sai sellise võrdluse, et kui võtta ajaleht, et see kullalehena võtta ajaleht ja siis see alfa osaka oleks siis nagu selline suurtükimürsk, mingi selline 150 millimeetrise läbimõõduga, et siis kui me tulistame suurtükiga ajalehe pihta, siis et umbes samamoodi, sama tulemus peaks tulema ka siin alfa osakestega. On ju nii, et kui tulistada mürsuga või kas või püssist lasta kuuli ajalehe pihta, siis kuulid lähevad kõik läbi, ei ole mingit lootust, et see ajaleht kallutab natuke seda mürsku kõrvale. Et tema arvutused näitasid, et alfa osakesed peaksid minema läbi kullalehe kõik otse ära, aga seal filmis ka oli näha, et enamus läkski 1000-st 999 läksid otse läbi, nagu ei oleks midagi juhtunud, aga mõned osakesed kaldusid kõrvale natukene ja oli selliseid isegi, mis põrkusid tagasi. Ja see katse näitas, et kui ta põrkub sealt kulla aatomilt tagasi, siis see tähendab, et see jõud, millega kulla aatomi pluss, selle alfa osakese plussi tagasi tõukab, peab olema tunduvalt suurem kui sellise suure aatomi puhul. Millal on jõud suur? Jõud on suur, kui vahekaugus on väike. Ja ta arvutas, tema siis arvutused näitasid, et see positiivne laeng peab olema ikkagi tunduvalt väiksem, kui aatom ise on. Ja mis ta siis järeldas? See positiivne laeng võtab enda alla väga väikese osa aatomist. Ja siis seda väga väikest osa aatomist on hakatud nimetama aatomi tuumaks. Ta tahtis tõestada, et aatom ongi selline, nagu Thomson ette kujutas, et aatom on üleni positiivset laengut täis ja siis seal positiivse laengu sees on üksikud negatiivsed elektronid nagu rosinad keeksi sees. Selle kontrollimiseks pommitas ka kulla aatomeid positiivsete alfa osakestega. Arvutused näitasid, et kui aatom on üleni positiivset laengut täis, siis need alfa osakesed peaksid kullast läbi lendama nii, et peaaegu mingit mõju ei ole. Ometi mõned alfa osakesed põrkusid lausa tagasi aatomitelt, järelikult positiivne laeng ei täida tervet aatomit, vaid positiivne laeng võtab aatomist ainult väga pisikese osa. Ja siis ei jäänud muud üle, kui aatomit kujutada ette sellisena, et seal see positiivne laeng on ainult pisikene kuulikene aatomi keskel. Ta avastas aatomi tuuma ja pakkus siis välja, et on selline, et keskel on positiivse laenguga hästi pisikene piirkond, see on siis aatomi tuum ja siis ülejäänud aatom peaks olema elektronidega täidetud, sest aatom tervikuna on neutraalne ja need elektronid niisama siin eemal olla ei saa, eks ole, aatom on ikkagi aatomi suurusega. Need elektronid ei saa siin niisama paigal olla, ei saa olla niimoodi, et siin on üks elektron, siin on teine, siin on kolmas, et kokku on 0, sest pluss ja miinus mida teevad, eks ole, tõmbuvad, need elektronid peaksid kukkuma kohe sinna vastu tuuma, siis ei jää muud üle, et nagu planeedid peaksid ju kukkuma ka vastu päikest, gravitatsioon tõmbab, siis aga planeet Maa ei kuku vastu päikest sellepärast, et ta tiileb ümber päikese. Et siis analoogiliselt päikesesüsteemiga võrreldes ta siis pakkus välja, et need elektronid tiilevad ümber aatomi tuuma. Nii nagu
planeedid tiilevad ümber päikese ja sellist aatomi mudelit ehk ettekujutust aatomist siis ta hakkas nimetama, seda nimetatakse planetaarseks aatomimudeliks. See seisneb siis milles? Keskel on pisike positiivne tuum ja elektronid tiirlevad selle ümber nii sarnaselt planeetidega ümber päikese tiirlemisega. Keskel positiivne tuum ja elektronid tiirlevad ümber tuuma, nii nagu planeedid tiirlevad ümber päikese. Sellel aatommudelil on üks suur puudus. Rutherford ise juba sai aru, et aatom tegelikult selline olla ei saa. Miks? Möödunud aastal elektromagnetismi kursuse seal lõpupoole, kui jõudsime sellise teemani nagu elektromagnetlained, siis te seal saite teada, et kui kuskil on võnkuv elektrilaen, siis kui elektrilaen võngub, siis see hakkab kiirgama elektromagnetlaineid. Ja see tähendab, et kui elektron tiirleb, siis ta peaks hakkama kiirgama elektromagnetlaineid, põhimõtteliselt peaks hakkama kiirgama valgust. Kas aatomid kiirgavad valgust? Mõned kiirgavad, need seal lambi sees kiirgavad, aga enamuses aatomid ei kiirga valgust. Ja kui nüüd elektron tiirleb, kujutame ette, et see on 3 elektroni, see on siis liitiumi aatom peaks olema, et liitiumi aatom, kui elektronid seal tiirlevad, siis ta peaks kiirgama valgust. Ja kust see valgusenergia tuleb sellest tiirlemisest. Ja siis hästi lühikese ajaga peaks see elektron oma energia ära kiirgama ja vastu aatomit tõmbuma. Et siis sedasi võib aatomit ette kujutada küll, aga tegelikult aatom selline olla ei saa. Et elektronid lihtsalt niisama ei saa ümber aatomi tuuma tiirelda, nad kukuksid kokku umbes miljardiku sekundi jooksul, et hästi kiiresti. Ja Niels Bohr oli nüüd järgmine mees, kes seda probleemi lahendas. Nüüd teeme niimoodi, ma näitan veel ühe filmi, ühe teise sama teema kohta, te vaatate üle, teil on konspekt ka, saate täiendada, jätate meelde. What do an ancient Greek philosopher and a 19th century Quaker have in common with Nobel Prize-winning scientists? Although they are separated over 2,400 years of history, each of them contributed to answering the eternal question, what is stuff made of? It was around 440 BCE that Demokritos first proposed that everything in the world was made up of tiny particles surrounded by empty space. And he even speculated that they vary in size and shape, depending on the substance they compose. He called these particles atomos, Greek for indivisible. His ideas were opposed by the more popular philosophers of his day. Aristotle, for instance, disagreed completely, stating instead that matter was made of 4 elements, earth, wind, water, and fire. And most later scientists followed suit. Atoms would remain all but forgotten until 1808, when a Quaker teacher named John Dalton sought to challenge Aristotelian theory. Whereas Demokritos' atomism had been purely theoretical, Dalton showed that common substances always broke down into the same elements in the same proportions. He concluded that the various compounds were combinations of atoms of different elements, each of a particular size and mass, that could neither be created nor destroyed. Though he received many honors for his work, as a Quaker, Dalton lived modestly until the end of his days. Atomic theory was now accepted by the scientific community, but the next major advancement would not come until nearly a century later, with the physicist J.J. Thomson's 1897 discovery of the electron.
In what we might call the chocolate chip cookie model of the atom, he showed atoms as uniformly packed spheres of positive matter, filled with negatively charged electrons. Thomson won a Nobel Prize in 1906 for his electron discovery, but his model of the atom didn't stick around long. This was because he happened to have some pretty smart students, including a certain Ernest Rutherford, who would become known as the father of the nuclear age. While studying the effects of X-rays on gases, Rutherford decided to investigate atoms more closely by shooting small, positively charged alpha particles at a sheet of gold foil. Under Thomson's model, the atom's thinly dispersed positive charge would not be enough to deflect the particles in any one place. The effect would have been like a bunch of tennis balls punching through a thin paper screen. But while most of the particles did pass through, some bounced right back, suggesting that the foil was more like a thick net with a very large mesh. Rutherford concluded that atoms consisted largely of empty space, with just a few electrons, while most of the mass was concentrated in the center, which he termed the nucleus. The alpha particles passed through the gaps, but bounced back from the dense, positively charged nucleus. But the atomic theory wasn't complete just yet. In 1913, another of Thomson's students by the name of Niels Bohr expanded on Rutherford's nuclear model. Drawing on earlier work by Max Planck and Albert Einstein, he stipulated that electrons orbit the nucleus at... See, mis Bohrist edasi tuli, seda juba nimetatakse kaasaegseks aatomifüüsikaks, seda me praegu ei vaata, aga ma jagasin teile paberi, nüüd on teil vihikud kinni. Demokritos, Aristoteles, see oli juttu Daltonist, Thomson ja nii, kuidas nemad, millisena aatomid ette kujutasid. Viis nime siis 5 minutist piisab. Siis vaatame üle. Kõigepealt siis, mida Demokritos pakkus välja jagamata aatomi mudeli, et aatom on jagamatu, kehad koosnevad siis jagamatutest aatomitest, need aatomid on isegi pakkus välja, et lõpmata palju erinevaid. Et kõik ained igal ühel erinevad aatomid ja siis need aatomid erineva suurusega, erineva kujuga ja seal on siis erinevad viisid, kuidas nad omavahel koos püsivad. Aristoteles vaidles vastu, tema teooria järgi maailm koosneb mitte lõpmata palju erinevatest aatomitest, on ainult siis 4 elementi. Tegelikult ta pakkus ka 5. välja, et 4 maist elementi, mis on siis jagunevad raskuse järgi, kõige all on maa, siis sinna peale on kogunev vesi, vee kohal on õhk ja tuli on siis kõige üle ja kuu orbiidist kaugemal on siis ainult siis selline jumalik element, mida eetriks nimetatakse. Aga siis ta vaidles Demokritosele vastu, et maailm ei saa koosneda lõpmata palju erinevatest aatomitest, elemente on ainult 4. Et siis võib rääkida kui siis 4 erinevast liigist aatomitest. Nii, siis 2000 aastat umbes mööda, kui Dalton, vaat need eelmised, see oli ainult mõte, mingisugust katselist kinnitust ei olnud, et kehad koosnevad aatomitest, eks ole, see Demokritos, ta rääkis küll juustu lõikamisest, aga ma ei usu, et ta hakkas seda juustu lõikama kuni sinnamaani, et jõudis aatomini välja. Et see oli ainult mõte, aga Dalton tegi gaaside reageerimisega, gaaside reaktsioonide katseid, mõõtis ruumalasid ja jõudis järeldusele, et gaasid, mis saad suvaliselt reageeri omavahel, vaid nad reageerivad aineosakeste kaupa, ju ta siis aatomite kaupa reageerimine käib ja siis moodustavad molekule, ta ei osanud aatomid muud moodi ette kujutada, et nad lihtsalt kerakesed. Aga ikkagi jagamatud aatomid ei koosne millestki. Esimene mees, kes siis leidis,
aatom ei ole jagamatu, et aatom sisaldab elektrone ja siis tema rosinakeeksi mudel siis kujutab aatomit sellise positiivset laengut ühtlaselt täis kuulikesena, mille sees on siis negatiivsed elektronid sarnaselt rosinatega keeksi sees. Siis Rutherford üritas tõestada, et aatom on tõesti positiivsed laengud täis, pommitas kulla aatomeid alfa osakestega ja jõudis järeldusele, et see Thomsoni aatomimudel aatom ei saa üleni olla positiivsed laengud täis, see positiivne laeng on koondunud väga väikesesse piirkonda. Ta avastas siis, et aatomitel on tuum ja siis ta pani elektronid mõttes selle aatomi tuuma ümber tiirlema, nagu planeedid tiirlevad ümber päikese, siis seda mudelit nimetatakse aatomimudeliks, planetaarseks mudeliks. Ja olete ju näinud, et kui kuskil aatomeid kujutatakse mingite logode peal, siis nad on tavaliselt niimoodi. Aatomid joonistatakse nii, et see on siis Rutherfordi planetaarne aatomimudel, aga kahjuks aatom selline olla ei saa. Siis järgmisel tunnil räägime kaasaegsetest mudelitest.